Сәлемдәр. Сәлем, сәлем. Һезде йырлы моңлы сулпылар тапшыруында без виртуаль алып барыучылар. Мин Розалия һәм мин Тамян. Сәлемләйбез. Сулпылар бәйгеһен катнашучыларыбыҙ яратып һәм түҙемһеҙләнеп көтөп ала икән сер түгел инде күптән. Эйе, сөнки тап сулпылар йыр моңға һәләттәре булған балалар өсөн ҙур сәхнәгә тәү аҙымдар, ижад ҡанатын нығытыу урыны булып тора. Эйе, йыл һайын сулпыларҙа йөҙәрләгән һәләтле ҡыҙҙар һәм малайҙар ҡатнаша. Розалия, беләһеңме, иң оҡшағаны миңә нимә? Юҡ, нимә һуң? Әйтә ҡуй инде. Ҡатнашыусыларҙың бәйге барышында үҙ эштәрен билдәләү. Мәҫәлән, беренсе турҙа улар әҙерәк ҡурҡып, ҡыйыуһыҙ ғына оялып сығыш яһаһа, киләһе турға асылалар. Сөнки таныш ағай-апайҙар, дуҫтар бар тип белә. Финалда инде рәхәтләнеп йырлайҙар. Эйе, шулай. Әйҙәгеҙ бөгөн сулпылар 2023 финалсыларының төрлө турҙағы сығыштарын ҡарайыҡ. Әйҙә ҡарайыҡ. Ленара Ғәлиуллина, беренсе урынға лайыҡ булған ҡыҙ. Ленара Илеш районының Үрге Йәркәй ауылынан. Уға 12 йәш, 6-нсы синыфта уҡый. Тик 4 һәм 5 билдәләре генә ала. Был конкурс тураһында мин Тамыр телеканалынан ишеттем. Бөгөн мин Аҡ шишмә турында йырлайым. Бөтәһенә уңыштар теләйем. Минең сулпыларҙа беренсе урын алыуыма ата-әсәйем, туғандарым ныҡ шатланды. Сулпыларға барыһысын да рәхмәт тибеҙең һылыу. Мин кескенәдән йырлайым. Йырмаң менән мин бәләкәй сағымнан уҡ мауығам. Был конкурста мин үткән йылны да ҡатнашҡан идем. Бу йылны да үҙемне һынап ҡарарға булдым. Миңә бу образны әсәйем уйлап тапты. Бүген мин әсәйләр тураһында йырлайым. Бу йырны миңә уҡытыусым һайлашты. Башҡа конкурсатларға теләйем бары тик уныштар. Биргәнсең син миңә ол нурын тоңдарнан, жыйғансың син миңа бар гүлін доланан. Бергенсің қонатлар толпыныр шоғымда, балалық рәхметім жырымда шоғыла. Қадірлі бұстырген мен сенің жемішің, бойының гүл бақша назы жүз сұлышың. Инде бой жетсем де мен сен асабаймын, көңілін назларым көзімнен танимын. Бұларға бәрібір негенә бирәйем, бердән бір бүләгем туғыры йөрәгем. Итә ҡурҡанәғәт риза бул шушыңа, үзенә аталған жырымны ҡушып ал. Ҡәҙерләп үҫтергән мин синең жимешең, бойының гүл бақша назы жүз сулышың. Инде бой жетсем де мен сеңа сабаймын, көңілің назларым көзіңнен танимын. Әсәйемә йырын бигерәк моңло итеп башҡарып, 15-тән 14 мәре алып, Ленара икенсе турға үтеп китте. Жюри кәңәштәрен ҡолағына элеп, икенсе турға тағы ла нығыраҡ вокал менән шөғөлләнеп килде. Әйҙәгеҙ хәҙер икенсе тур сығышын ҡарайыҡ. Әйҙә, икенсе турға өр-яңы йыр яҙыртҡандар. Ҡыр ҡыҙҙары тип атала. Икенсе турға уҡыу башланғас әҙерләнә башланыҡ. Минең тауышҡа тура килгән йыр һайланыҡ, костюм тектерҙек. Ярым ҡыр ҡаҙҙары, уларының туған яҡҡа булған мөхәббәттәре. Шуңа күрә кейемем зәңгәр төҫтә. Сәхнәгә сығыр алдынан ҡурыһам да, үҙемне ҡулда тоторға тырышам.
Yer elige yaratkan şügülüm. Sahnede türlü kisirişler de bula. Ama özümünü her vaqt kulda tuturga tırışam. Menin üçün özümünü hınap karau. Uqutusu big gazil hem asık kişi. Öz işin yaratıp başkara. Min 5 yaşından yerlay başlanım. Halatim balalar baksasında asıldı. Kazları kaytı yılı yaktan ısıp düştü orman kuline. Kıştar zala bulalır mühebet tuğup üsken tuğan yerlerine. Kongıldaşı bızkan tavışları ızak işitildi. Urman etin ısı beylendiler. Kul ezir mi tip karşı alırga. Urman etin ısı beylendiler. Kul ezir mi tip karşı alırga. Tuğan yaktı, hağınıp kaytkandar. Isar kanat kayzarın tondırıp. Üzerinin üzgen kulzerinde. Balalar üzdirirge aşkınıp. Küt yetkesten ısıp gitkelerde. Kır sığırga dip yılı yoktarga. Sidir derdi uzak yaşıp bulmay. Kungil torta şultı uğan yoktarga. Sidir derdi uzak yaşıp bulmay. Kungil torta şultı yaktarga. Молодец. Минин ике як өлөсәйдәрем дә йырларга яраткан. Альмира өлөсәйемдин моңлы тавышын мин бүген дә ишетә алам. Абына Венера өләсәйемдин гармон уйнап, йырлавын виртуаль дөньяга инеп. Их, бер тыңлар инем. Ул нисек йырланы икән? Миңә бик тә кызыклы. Өләсәйемдин йырларын виртуаль дөньяла өйрәнеп, ысынбарлыкта башкарыр инем. Минең тавышымды бит өләсәйнекенә оқшаталар.
Ленара Галиуллина, Илеш районы. Без бүгін сулпылар 2023 финалсыхы Ленара Галиуллинның сығышын қаранық. Оқшаны мәхідге? Оқшағандыр типі шанабыз. Хәр адына біз яңы финалсыны көрхәтіп барасақбыз. Әйе, бізің мінен болығыз. Сулпыларды қарарға, онытып қоймағыз. Бүгінгі біз хәздің мінен хушлашабыз. Хәздің мінен бүгін біз виртуалялы парусылар. Там Ян. Хәм Раззалия болды. Келеге арнаға тиклем. Хушығыз.